Ngasisu mahausaagumna mayamgidamakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Ningol Pokpi Tharik. Wari asibu thabirakpana siya Haobijam. Mathai thaina khul amada lukhrabi ama leirami. Mamingna Tharik kawi. Thariki macha Ningol ani lei. Ahangi mingna nungsirai aduga atombigi mingna tamna kawi. Tharikna macha Ningol anibu piklingaidagi yamna wana senajare. Mapa nauna kainakrabi piklibi macha Ningol anigi hotnabada wazarabi Tharikni. Suba namba yamna kalli aduba khulgi mising amadi imungi mina yamna yengsile. Aduna wazaman pakna phangde. Nongmagi numitni. Thariki manem rasido Mangolda phamlaga urau tharauri. Mau ama oirabadiya ayuk nganna hauraga. Lamsit waising tawdenia. Lairiba leisabi asisu hawatana noongmata thabak tawge haidenia. Migi mangda aibu nong hek ganbadagiya. Isau irang tawi hainare. Moine ikaidre. Moibu phanaba ngangliba ayoine ikaire. Yum thangnabagi thoibi haiba angang sina. Ayuk nganta hawatlaga. Lamsit waising tawraga. Laigi thauram phawa loikre haibanida. Hai nungsireya. Tamna. Nakhoi ani kaidawriya. Hauzik phawba kaidawrige. Namina waton yaurenia. Hawgatribo nakhoi bo. Nungsireidu phamungda leina leina porok sonba makai wangangli. Aikhoi sibu kadairigi leisabi phabano. Magi asigumba aikhoi bu mimang pumang khangda kayon basa. Magi hainabi oire. Leisabi sina kairong kanda phabano khangde. Magi mamita aikhoi se leisabi phare sina bu nongma kangde. Aikhoi sibu hauji hekta yum pala dau simangaire tawriba. Machegi isauda taba wara male. Ho karino yare haba khara ngangladi. Hanubi siga chaphingmane kamai tawbano khangde. Aina su phanna hairabane asigi hanubi sina ngangba wabu tasalunu. Nangi tawfum thokpa karino adum tawraga layu. Yare nangmasu ima sarakanu. Hawgalaga kolika do khara pheng khotana tawne. Ai adum ngai boina tawi nangsu. Ima supatagi karaklani. Hauzik phawba thabak loisilamdena amu isau langba soyaroi. Aingonda ngangliba nangsune hagolo yare. Tawduba thabakda sasa tawraga hipkera ngawgera langira tawo. Adum kanda ngangba leke isu. Hoi ima sabi yare nanai hagasare. Nanga tok ngangdana lehoro. Mache su hagatkre tamna su hagolakle. Aduga masu imungi thabak tawbada yausili. Tharik su nga kharaga Komplek loklai kharaga puraga imungda changle. Hai, nakhoi ani bu kari tawribage thabak loijibo. Tamnana maningdagi khumlei. Ima, ai kon phengiye. Iche de iruzariye. Ise loiraga chak thonglani haibane. Tharik su maningda thoglei. Aina karakpada chak loiramo haibana trona khoibo. Yahobo adu yamna thenglebadi kamdawni. Hayengwai nayum palasu chanaroi ko. Hauzik tawriba sumaina tawrabade. Nayum pan khraga chana de haina halakpadi yaroi ko. Ngamna bahotnaraga leino. Chana tre kaini yumda mu halaklabadi. Aidi khulsigi miya mangdane ikai phiru khumgadawribani. Hoi beima, aikhoi su loina khangi kaidawge. Nangi kainom hek tawbaga yum pan be wado hairakano. Noina nembo phattabise hekta mali. Ngasai su nong hek nganbaga magi haunabi ngangbaga chaibaga urau tharaudana yam tawkhibane. Yari noiso aduda adum taraga leirabra khangde. Ahanna ngangbada nachin khumgano. Noigi tawhum thokpana thau tawraga adum leino. Nasin hek khumlubada lukrabina yokpani thaksi khasi yaude. Pupang sudaba mina tawthorakpanina hekta mina ngangna khigadoribane. Nongsireidu iruzaba loiraduna mamaga manawgana ngangnariba wa aduda masu yausili. Karino noyani nanga saidagi nathawa magumna sanariba wariduna. Achaubiya yare ima chak yamna lami. Swaide wariam tawraga leirano. Chango chak mai thagalo. Imana komplek kharaga ne loklai kharaga helakpani. Madu phajana irolu. Aduga ukabi ahumari yaurakpani. Aduna ne ngaro oina charasi. Haurani de ngasidia. Ise chak tu sasa thonglo. Aidi tabada chak tum khaklam lambe hele. Lamni nangbudi chabada ngawrabanina. Ima ngahak potharo.
ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯁꯠ ꯊꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯏꯇꯥꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯀꯣ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯁꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯅꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯖꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯤ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯟꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯥ ꯂꯣꯛꯂꯩ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯕꯩꯃꯥ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯗꯧꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯨꯝ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯂꯤ ꯃꯣꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯅꯆꯦꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯐꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯧꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯆꯩꯕꯒꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯅ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯄꯥꯁꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯆꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯅꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯑꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦꯁꯨ ꯂꯩꯖꯁꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗꯧꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯅꯤꯅꯤꯅꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯇꯝꯅꯥꯁꯨ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯇꯧꯗꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯅꯥꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯀꯣꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯃꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯞꯄꯅꯦ ꯃꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯧꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯑꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒꯗꯣ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯥꯒꯠꯆꯩꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯇꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯔꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯧ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯤꯠꯃ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯇꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯦꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ
Macha leisabi ani leiribado noongmata nganna hawgalaga thabak tawni khangde aina numit khudingi phatna sungang chai tawbani adubune manada hapaga nateda aidine migi mamangda ikai bana amuk toiba mai si phawba thangalaga chatpa ngamdrabane Sakhi hairibasi migi yum thugaibada maming chatliba nupini Rasigadi yamna chane adubu khulgi atai minadi nungsidabana loirabani Makhoi anina wari saringai sakhigi mamong nupidu thole Ine naba me pasasi se kari wari no ngasaidigi imaga aduk yamna kupthana sariba dubo hoi bema kana gi bu oirunege aikhoi gi suningdabi leisabi ani dugini dana tong matane ngangna chainadradi masana khangna thaba ama tawni haiba khangde mayum pala sunya chanadabi halakani ye yaroye mama nena tawri sena macha ani sina tawba khuding loine hek yai leisabi ani sina ngamliba haibo makhuragi macha siga hek thabak tawbada lawtane haibanida manawga lawtana dabi ahal makhoina thabak to tawge haidiba rasigi wasida mawdu noklaga karino da ine aina ubadati ise thariki macha napi ani dudi thabak yamna phana uida imung mangolgi thabak tawbasu makhoi ani dana tawba ui aduga ta chawbagi macha napi dudi nongmata thabak yawba udeda aikhoi so yum thangnaba haidu oiribanina ine hoigi imungda tawriba singdo khara makhaidi khangida ine su yarani madagum wa hekta ngangliba dubu karigino phajaba wasu nate migi mayum khuding changdana adugumba wakaido ngangbiganu da ine imungi migi warem tawradine ine hoigi imungdubu kanana usippiga dawribano mauduna ngangliba wa adu chumlibani adubu mabuk phattabi rasinadi Thariki mi changduna wa nganglibani haina khankhre Herai bema nang su haiba yare na panghai haiganu noiga leminaba nati aduna nya noina khangdaba wayam na lei nang su nya ngangninge na ahangi sinthakta nganglakanu aigi wa mathak thangna nganglakpada ai su rasini rasi aigi igon chapchana khangan gadawri bani Sakhida amu osilaga sakhi bema namau nupi se khara warau ahal lamanda kamdawna wa ngangani haibasu khangdiye isu ta da bisidiye Madu hairam daga isau sauningba amaga loinana chatkriba rasida yenglaga maudu wa ngangle masigi ahan sibo kamdawba ahano asuk mabu phataba sibo mai mawong sinani mina kari mata nungsibidrise ai phawna asuk nungsidrisinadi maga leiminariba macha mamaudunadi kayam nungsiramoy Mamau na ngangliba aduda sakhido khara saurapna wa hairei Hai nakhoi na hagine ahal ama na ngangba wada hangal hangana khumbato tawrakanu taningdi migi mangda aibu yonganu ko warak tabusu tahalakanu asi hairam sakhi su phet tawduna imungda changkhre mamau nu pido noglei hauzik tada aibu karino gi haijarubano haidu tai he asuk yamna wakhal tadaba halsibu karino khangde habanida asigumba wakhal sinadi yarui imung adu mahilangba tabani Somdana mombido marai kanna leli mata nungshirida onsinduna wangang basu lipte Ita aikhoi thabakse onthokna se yamkhre piriba selna marol ama pikliba thabakna taptagi suhale aduga selna khasikhak pibasibu haunaribra haibanida migi awaman masak khangdi makhoi gi sidi hairasu thabak toklo mi ama thigi hekta haiba aikhoi di masi tawraga imung puri banido Ita yariba nangna marolama asomda thabak mapuse mi khuding onsin dana chairiba si yengo aikhoi dam chairani aduna nachindo ngakta lepoba horen mi yamna lektraba kanda nangi pen da haining ba mayamdo loina haiwa ingonda hoita aduna pharani horen yum hanbada oina hairage asi hairaga mathau tawriba aduda mayon sinkremo Haizau su makhoi anigi nakta changlei nungsie mombiye nakhoi ani di ngasigi maroi kyam lelage asida leiri si khakta lenda ngairo ta phaizau ngasidi yamna sauningida aduna maroi ka yamna lenba ngamde nungsirei di phanabu yamna lelabani tu yengo asida leiri se yamadro phaizau su mombi na makhut thiliba domda yengthore phana yamna leirami nungsirei gi maroi do hoine
Sidi yamna yamline. Nungshiraygidi ngasi sel yamna phanglani. Aisu hojikta lakpada ngairibani. Nungshiraydu phaijawda yenglaga. Ta phaijaw, kaidararoge ngasidi yam thengisibo. Aido ima masa ngamdabai pahi thadoga lakpa yadraba. Hojikpudi bajiga lehore. Inebo kayam kana ngamdabano haisibo. Yam kana ngamdabadi natida. Lok lehaw khara tawbagi wani. Kharabudi hanthawre. Ngarangdo nuksit yamna yehenkhre. Nungshadasu yam kuina leyure adunani. Imade sigumasi yadabani. Hekta laihau tawbani. Taro na khoisuna thawdo. Aisu tawrukige. Anidu punna hoita phaijaw. Phaijaw sumagi maroi hek lenpham jagadu da laklaka maroi lenba haukhre. Mataw ngambana lakna poi kai boi tawna wa haireklami. Itaudi masak mataw yamna phajawanina. Nupi ga wari ga yamna sanai ko. Eikhoidi saksu thire irasu laite. Aduna nupi da ka wari saba hawasi nupi na tabiyu yadine. Nangi haunabidaw amu hauraba. Tawriba na thawdudum phajana taw. Aisu ngasidi thenge yamna. Selka yamna phangaroi. Ho itaw phajaba. Naral adu yamna lairaba aduda. Nanga mamaroi lenbam yauribasibu karinoba. Sel thamphambu lairiba haibanida nangbo. Charol surol kayana chabada ngamlaroidabadubu. Amuk nangna sel wana talisibu kai kandoino. Ita sel haibasidi ngamlikai tansindawni. Anai ama hek yawada sel gi darkar yamna lei. Aduga amana aigisu isagi senthok lambi thiribani. Ipana iran mayam ama thambirena. Aina khongrai niklaga leiradi nongmagi mayeng sum tadawribani. Aduna isu aigi angamba thabak suraga sel taribasini. Asam nange haki matung matam su thengle haiduna thabak sunaramba mayam adusu magi yamda hanakre. Matam kharagi tungni phaijawa nungsiraigasu luhonglami. Aduga tamnasu mamana sinduna makhoigi khuldumaktada mayum palami. Aduba tamnadi mapureba tompok nganbaga loinana mamagi yumda punna leirami. Nungsiraisu ayamba matamda mamagi nakta laktuna awat apa pumba yengsilami. Waziraklaba mamabu macha Ningol anina karisu walhanda thambirami. Mayanupa anisu yamna phai. Khulgi miyoi khudingna Tharikbu marabak yamna phai haiduna sonarami. Rasisu haujikti masa yamna sole. Aduna mana hana tawkhiba phattaba pumba khangjaraktuna lanjadrabi mama machagi mafamda changjarami. Asumna tokhai tana layuraba mayamdu amata oina nungaina leiminaki.